Kusiowe oczka, dzian, dzian, dzian. Miarka. Ci, ci, ci. Ci, ci. Dzidzi. Jakie piękne oczka masz. Dzidzi. Ci, ci. Dzia, dzia, dzia. Dzia, dzia. Dzia, dzia. Dzia, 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 dzia. Dzia, dzia, dzia. Dzia, dzia. A ja? A? Pięknie. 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 Gigli, gigli, gigli. Gigli, gigli. Gigli. Moja Klusia. Ti, ti, ti. Moja piękna dziewczynka, mój słoneczko moje, tak. Moja pięknotka moja. Co, nie pasują okularki? Kluni? Jaki? Didi. Didi.